Birinci tomında kiriş sözüniñ içine öyle sözler bar, Til halqnıñ canıdır dep yazılğan. Men bilesem, bütün ömrü yapılğan işleri bu iş içün, bu şey içün yapılğan. Bütün areketler halqnıñ tilini coymamaq içün yapılğan edi babamnıñ. Mına söz berem, eger maña ömür berse Alla, men onı boş keçirmem. Men mutlaq bir şeyler yapmağa tırışırım. Kerekli şeyler, bizim tilimiznen bağlı şeyler yaparım. Em balalar içün, em balabanlar içün. Bu sözsüz, şeksiz. Men başqa türlü özümniñ ömürimni körmeyim. Seyran oca bizim kitaphanemizin başından eñ birinci böyle bir oqucısı ola. Biz onı er vaqıt, er yerde aytamız. Seyran oca bizim qapımıznı açıp keleyatqanda, elbette, bizim kitaphanemiz endi çalışıp başlağan edi. O zaman küçüçük-küçüçük bir luğatlar bar edi. Dünya dünyalar, işte, yıllar keçti. Şimdi bizim kitaphanemizde, mına, sergimizni körseñiz, sıra-sıra sözlükler, sıra-sıra bala edebiyatı. Doğğan künüñ, doğğan künüñ, Hayırlı yaşlar olsun! Yıllar keçti, yıllar.